txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav rov qab los qhia peb ua hiệu ứng nhạc nyob rau hauv lub phần mềm AVV Play Live no ne yom. Yog lub no na, yog lub no yom. Lub no ces nej mus rau hauv CH Play tải na yom, nws nyob hauv CH Play na. Nej mus rau hauv no yom, nej nias rau qhov no ne yom, nej sau AVV Play no. Ntawm no ces kuv twb tải los ces nws muaj nyob qhov no na yom. Ok, nej nias mus li no na, yog hais tias nej tsis tau cài đặt ces nej mus nias cài đặt na yom. Ho kuv li ces kuv twb tải los lawm, kuv twb cài đặt lawm na. Ces nws muaj qhib li no xwb yom. Ok, ces tsam no kuv coj peb mus saib kuv twb tau ib qho piv txwv nyob rau hauv no na. Kuv coj peb mus saib nws zoo li cas. Peb qhib na yom. Tiam sis ntawm no ces kuv muab kuv txoj hlua thu âm ntawd cắm rau hauv kuv lub xov tooj yom. Kuv muab ntsia rau kuv lub xov tooj ces nej yuav tsis hnov, kuv tso zaj nkauj nrov kuv lub điện thoại tuaj ces nej yuav tsis hnov na yom. Ces peb saib na yom. Kuv tsis paub hais tias sawv tej nej puas hnov na yom. Tiam sis nws zoo li no. Zaj no ces yog kuv ua piv txwv na yom. Lub no nws ua tau nkauj zoo kawg li thiab na. Ok, ces peb saib li no xwb yom. Tsam no kuv yuav los coj peb mus ua dua ib lub tshiab na yom, thiaj yuav qhia tias siv li cas na. Ua ntej tshaj na yom, ces nej nias rau qhov no na yom, qhov no na, nej xaiv saib nej nyiam xim twg, saib nyiam lub khung nhạc no nws zoo li cas na yom, saib nej nyiam lub no zoo li cas na, ces peb nias rau qhov no yom. No na, ntawm no ces nws muaj ntau lub na yom nyob rau hauv no, thiab tsis tas li ntawd xwb los nej tseem mus tải tau ntxiv na. Nej nias rau ntawm qhov no yom, mus tải tau ntxiv los. Tab sis ntawm no ces twb muaj ntau lub zoo nkauj kawg thiab. Xws li lub uas kuv ua ntawd ces kuv xaiv lub no na yom. Ces tsam no kuv los kuj los ua lub no kom zoo ib yam li qhov video uas kuv tso nej saib ua ntej ntawd. Ces tsam no nej xaiv na yom, nej tag nrho cov no nej nyiam lub twg, tag nrho cov no na yom, nej nyiam lub twg ces nej yus nias rau xwb na yom, tag nrho cov no puav leej ua tau tib si na. Ces ntawm no kuv xaiv lub no yom, xaiv lub no na, nej xaiv li no tas, ces nej nias mus rau qhov no na yom, tus no na, nias rau qhov no, ces nws los li no yom, ces nej rov qab nias rau qhov no ntxiv, ces nws coj nej mus kho li no na. Ntawm no ces nws muaj ntau lub na yom. Xws li lub no ces nws yuav yog daim duab uas loj loj, nws yuav yog daim duab loj loj no na, daim duab ntsuab ntsuab loj loj no na yom. Ho ntawm no ces daim duab qhov me no na, ces nws yog daim duab no na yom. Nws yuav yog daim duab tso no na. Thiab txuas ntxiv li ntawd tag ces ntawm no nws muaj uas cov no na, peb lub no na yom. Peb lub no ces nws yog thaum koj tso nkauj ntawd na nws muaj ib lub me me nyob qhov no, ib lub nyob qhov no, ho muaj ib lub nyob rau ntawm lub kaum no thiab na yom. Peb lub nyuam fij fuaj me me zoo nkauj ntawd na. Ces yog hais tias nej nyiam hloov ces nej kuj nias mus zuj zus rau ib lub no, hloov lub no, hloov zuj zus li no, ces nws kuj hloov tau peb lub kaum no na yom. Peb lub kaum no ib chim kuv tso nej saib na yom, nws muaj peb lub fij fuaj zoo nkauj na. Ho yog nej xav thaij daim duab Hmoob ntawm no na yom, ces yog qhov no na. Ces tsam no kuv coj peb los ua ces peb tsuas yog thaij daim duab loj loj hauv no thiab daim ntawm lub no na yom. Ces daim loj ces yog daim twg? Daim loj ces yog qhov no na. Qhov daim me ntawm no, daim no no ces yog qhov no na yom. Ok, ces tam no peb mus tau. Ua ntej ces peb yuav mus thaiv daim loj na yom, peb mus xaiv, ok, nias rau qhov no na. Tuaj rau hauv no na, ces nej nias rau ntawm qhov aim no na yom, email, nias rau qhov no. Ces nws muaj li no, muaj li no na yom. Ces nej tsom ntxiv rau ntawm qhov no, custom email. Li no ces nws muaj ob qhov nram no na yom, ib qho ntawm no ces tsom màu na yom, yog tias nej tsis yuav aim nej tso nej nyiam qhov background, background uas hauv tus Hmoob tam sim no tseem nyob no na yom, es nej nyiam màu, màu ntsuab liab txhua yam xim los yog nej tsis yuav duab no ces nej nias rau ntawm qhov no na yom, ces nej tsom. Tab sis ntawm no ces kuv yuav mus muab duab na yom, ces nej nias rau qhov pib email no na yom, aim no na yom. Ok, ces peb nias rau no na. Nej nias mus rau qhov no ces nej xaiv seb nej cov duab nyob rau qhov twg na. Nej xaiv seb nej cov duab nyob rau qhov twg. Vim tias thaum puag ta qhov video kuv ua ntawd ces twb yog daim duab, kuv twb yog muab daim duab ntsuab ntsuab no lawm. Kuv twb yog muab daim duab no na yom, ces tsam no kuv tsis muab daim no lawm, ib tsam nej tias tsis pom txawv na yom, ces kuv muab rau daim no. Kuv muab daim no na yom. Ok, kuv muab daim no na. Daim no kuv coj mus ua background na yom. Nias li no, ces nws los no na yom. Nws pauv tau los ntawm no na, thaij dawm qhov no na yom. Ok, ces tsam no peb mus hloov pauv qhov no na, peb mus hloov pauv lub hauv no na yom. Li no ces peb nias, nej nias rau qhov no na yom, nej nias qhov no rov qab los na. Nias no, ces tsam no peb mus qhov no na yom. Yog tias piv txwv no nej tsis tau paub tias yuav thaij, nej xav thaij qhov no lossis qhov no lossis qhov twg tau na, tab sis mas kuv qhia li no yom. Yog nej tsis tau paub los no ces nej mus nias rau tom no. Nej kwv nias tom no seb, nej saib rau hauv no ces nws tawm ib lub fooj kheej kheej dawb dawb tuaj ces yog thaij tau hais tias yus yuav hloov tau duab rau qhov chaw ntawd. Nej saib kuv nias na yom, kuv nias qhov no nej saib na. Ne ces nws tawm ib lub fooj kheej kheej tuaj rau hauv no na yom. Tawm ib lub fooj kheej kheej tuaj rau ntawm no ces yus paub hais tias yog nws yuav thaij pauv qhov ntawd. Ces tsam no ib yam thaum puag ta thiab no yom, peb kuj nias rau custom picture, nias rau yom. Ces peb rov los nias qhov no ntxiv. Ces mus rau hauv cov duab no na. Ces hauv no ces xauj seb nej cov duab nej tso rau qhov twg mus nrhiav na. Ok, ntawm no ces kuv xaiv daim no yom, xaiv daim no na. Peb tso seb nws puas tau na yom. Ok, no ces tau na yom. Peb nias txawm laim na. Los tau na yom, rov qab nias txawm laim los tom no. Ces nws tau li no na yom. Ces kuv yuav qhia peb mus muab zaj uas zaj nkauj uas nej nyiam na yom. Zaj nkauj nej npaj tau tseg na. Ces nej nias rau ntawm qhov no. Saum no muaj peb kab dawb dawb no na yom, ces nej nias rau saum no na. Ces peb nias na yom, li no ces ntawm no nws muaj peb qho li no na. Ces qhov no ces nej yuav nias rov qab mus rau tom uas, nias yuam kev dab tsi na yom. Peb rov qab mus dua na yom. Qhov no ces nej nias ces nws yuav mus rau hauv no na yom, mus rau hauv no. Ho qhov no, qhov no na yom, ces nws yuav mus peb xaiv nkauj na. Ok, zoo li no na yom. Ces ntawm no nws muaj ntau ntau zaj, ces kuv xaiv zaj no na yom. Ok, nej nias li no xwb yom. Nej nias tau zaj nkauj no na. Zaj nkauj tau li no yom, ces nej rov qab nias ntxiv rau lub peb kab dawb dawb no na, ces nej ho rov los nias rau qhov no kom nws rov qab mus rau hauv no yom. Ok, ces tam no tau li no ces peb saib na, peb saib seb nws zoo li cas yom. Tau lawm ne yom, nws zoo nkauj kawg na. Peb lub nyuam dawb dawb uas thaum puag ta kuv hais nej ntawd na, nws yog nyob qhov no ne, ib lub ntsais ntsais qhov no, ib lub qhov no, ib lub nyob qhov no thiab yom. Ho daim duab loj loj background ces daim no ne yom, daim peb thaij na. Ho daim me me ces nyob qhov no ne yom. Ok, ces peb mloog li no xwb yom. Kuv mus qhia peb tsam no ua tau li no lawm na. Nej yuav xav muab suab, muab ua kom tau los video yus saib na yom, ces nej mus nias rau qhov no na, nias rau saum no ne yom. Nej nias rau qhov no, nias rau, ok. Nyob rau qhov no ces yog qhov chaw uas nej liau ne yom, nej liau ne yom. Yog nej ua tau ces nej zaj video yuav nyob qhov ntawd na. Ho nyob li ntawm no na yom, nyob li ntawm qhov no na, ces nws yuav yog uas nej tsom ne yom, nej tsom, peb nias rau ne yom no na. Ntawm no nws muaj peb qho na, ib qho ces yog 108 xum, ob qho ib yam na yom, ob qho saum no ib yam. Ho qhov hauv no ces yog 720 xwb yom, 720. Ces nej xaiv ob qhov saum no ces nws yuav pom rau meej heev zoo heev na. Tab sis ntawm no kuv ua piv txwv xwb ces kuv tsom qhov 720 xwb. Ok, nej nias li no na yom, ces nws tawm ntawm no ne 720p. Ho qhov no ces raws li kuv ua na yom, ces kuv qhov no na yom, kab no na, ces raws li kuv ua ces kuv pheej xaiv qhov no na yom, H264 no na yom. Peb nias li no na, nias li no tag na, ces cov no ces, tej no ces yeej yuav li no na yom. Vim tias kuv ua los kuv twb tsis tau paub thiab, tab sis mas raws li kuv ua ces tej no kuv cia nws nyob li no. Qhov no ces yog yus liu ces yus liu tau yog zaj nkauj yom. Tag li no na ces nej nias rau ntawm qhov import qhov ntsuab ntsuab no na yom, nej nias na yom. Ces nws tawm li no, li no ces nej tos lawm xwb na yom. Nej tos thaum twg uas nws dhia ntawm qhov no mus ntawm no na yom. Dhia qhov no txog 100% ces nws tau na. Ok, ces ntawm no ces kuv tsuas los ua xaus li no xwb yom, vim tias tsam no ces tsuas yog tos xuab video xwb na yom. Ces kuv yuav tsis xuab vim tias nws ntev ntev ces poob poob lub sij hawm uas nej tos thiab. Nej ua tau ces nws yeej yog ib zaj video no yom, nej tos dhia qhov ntawd tag xwb ces nws yeej tau video lawm na yom. Ces thaum kawg no ces thov ua tsaug ntau ntau uas nej pab saib kuv zaj video no. Tsuas yog thov kom uas nej txhua leej txhua tus muaj txoj kev noj qab nyob zoo thiab yog nej tau saib kuv zaj video no lawm thov kom nej ua tau raws li nej lub siab nyiam. Yog hais tias muaj qhov twg es nej tsis to taub no nej ho sau ntawv rau nram qab no es kuv mam li teb nej ne yom. Thov ua tsaug ntau ntau.